Azul, akka tettwalim, aql-aɣ i tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, aql-aɣ la place-nni n la mairie, akken s-qqaren, les pigeons n Tizi Wezzu, ar daki d-ttruḥun, fast food-nsen dakini yella. Donc nerza-d ula d nekkni ar dakini, aql-aɣ d tameddit n wass. Nniɣ-as ad wen-d-xedmeɣ un petit direct, akka wi bɣan ad t-id-iwali, ad iwali Tizi Wezzu. Aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu, akka di tura. Voilà, c'est la ville, waki le siège, l'ancienne mairie de wakini. Donc voilà. Voilà, walaɣ kecmen-d sin yid-neɣ i d-yettwalin akka tamdint n Tizi Wezzu tameddit-akini. Voilà, nni d les pigeons. Les pigeons de Tizi Wezzu, akka i s-nsemma i la vidéo-yakini. Voilà, bɣan ad iẓur Tizi Wezzu, d taki d la place n Tizi Wezzu. Akka dakini. Ad wen-d-sekneɣ akka tama-yakini diɣenni. Hatta temdint n Tizi Wezzu en direct. En direct de Tizi Wezzu. Voilà, aql-aken setta yid-wen i d-ikecmen. Voilà, d wakini d le rond-point, centre-ville, temdint n Tizi Wezzu, ma tebɣam ad d-twalim. Voilà. Voilà, voilà, voilà. Voilà. Ma d wiki d les pigeons. Neqqel-d ar les pigeons de Tizi Wezzu. Ẓriɣ ma tsellem-d i ṣṣut-iw neɣ xaṭi. Voilà. Ur ẓriɣ ara ma yella nezmer ad nsuspendu neɣ xaṭi. Voilà, tanemmirt-nwen. Dagi kan tameddit-akini, ilit di ttiɛad ɣef 9 n yiḍ bac ad nexdem micro ouvert, anda diɣen i tzemrem ad d-tawim ɣef la JSK d wayen nniḍen dakini, srid seg Tizi Wezzu. Tanemmirt, ar tufat.